Kedamtang niphai kethom Bhomta arni kangsam apor ahut inut arleng sar-eng jingmen lekthe aphan Tharvelangso arong mekar sai keklem pen hem kachevang ahut tovar ebeng angbong phang kadong ketin pen ajok nepcheksi Langklam arong asor kangsai bom ahut inut banghini atum social media along arloso alam kipu ketok ajok pini lamki kapabonvek angjir lapen ahem asor atum pherangke angno lamklar chipi ponlo. Anparta me hala kenepdunvek bangpho atum tame arloso alamki penle kenepdun kali pusi pherangke karju ahut chethakdunlo. Lasi ahok alam kachiniji aphan lapu pu atum tame pherangke angno kachethan alam le arju ponsinang. Pini lake Hongbar adap lapen tarik ke tarik 6 lo, lasi puke neli chorlo, lasi puthot alanglitum neli hem nanghumri pen alanglitum aphanta lamklar kachipiji pusi ahok neli ta mathalo lapen ke neli chor mata mathalo. Athe bang ner along kepitap kepipu ajoine nelitum aphan bang kelang un-e, bang pen nangvang nangkelu un-e, lapen te halaso apor kachetongchit ahut ta mo pen neli chor kethan ason thakthaksi, neliphan meyok ta phone nangcall lapen neli bang avesi oso si ingthumdunlo, laso arni neli ta hem vangverchet. Athe school Langklam LP school along konokso program dokok amatsi neli hala puchidunjuilo. Lapen hadak pen hem nangchevangverchet apot phone cheponpedet neli. Lasi oso alongsi phone dokok amatsi oso si kangthumdunlo. Lapen ahokpet lason chetongji, lason kephoji pu nelitum chor angbong ta kachingvai me kave. Lapen ako nelitum lahai kamathaji, kechetongji pu neli ning chibibe lapen kopu koson ani, bang nelitum chor angbong, chobochi angbong, chosonse kechokim chorak angbong bang nangkelangdun un-e, bang nangkeludun un-e lone, lason apor ahut nelitum chor angbong ta bang chor angbong ta nelitum aphan light nangapor borbatji, lason alam abangsi pini arni nelitum chinidam ronglo, lasi neli ta ithe chinivet seta chethandun nangkok, lasi lahai alam net along kepithap kepiphru ke ahokpet ke jongdak klardak klarchen, ahokpet chinidak chinikhak pensi kadokave seta pinangji apotlo, lasi nelitum pini ke bang net along kepitap kepiphru dokok bang chethansei, lasi nelitum therak meme apotsi ako lamklar neli chipi nangkoklo lapen lamklar chipi pusi ning kamatha, lasi pini nelitum penanso neli hem arbung arphe kengri nelitum totchomsi nelitum chethanlo, lamklar pilo, lapen alanglitum nelitum aphan lamklar nangkepi pen kevang apot nelitum deng pen ning kangsam pen chorolo, lasi puthot nelitum ta chobochi chosonse kaya teng kaya mang doji, lapen neli osomar ta banghini do, latum ta, neli sopo ta inut akebiso do, class sirkep an ingdeng sirkep an, class ingdeng sirkep an, panahai. Hoi do, hilik do, daksi chepatujoilo, chepatujoi ta bap ta lapu chi-orhet. Anke alangli bang meme pu tut-erlo, mobile light bang pu meme chitovar phaklo, maphlak er theklok amatsi, o monit daksi dolo, amatsi nelitum bang vanglo. Vang pen ako hangthulang. Mat ma, vang-ot, netum nangtheng ra chong ra jeli, vang-ot pusi hanglo. Ako nangbarbe, ako hangthusi. Netum kenep chekpot ke lapu lapu case patta kali. Te adin akai memedet pusi netum abangke monit meme phangdong pusi netum honde si nep chekchot. Labang ke. Ahok lo ke? Ahok lo. Bangpho ta. Oh, netum hakhi ta inut banghini kali, bangpho si do. Hukurbar arni kangsam netum helo pusi. Laso netum dunlong lasi koson an si netum theklong ma la. Oh, netum ketheklong ke. Netum ke sai chotiki apot kam cheklem dam halang klam. Hadak inghin thulo. Lapen hadak pen netum kevang asap apor lenchet lo, ingting rimrim apor lo. Bai throk apor hadak pen ke bai pho alam si nangbar lo he. Anke dak vangbom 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 lo. Menmen mat bike kevang arki arjulonglo nelitum. Bike kevang arki arjulongsi netum che kethu malik tinkok lo. Netum tongsekot pen vanglo, anke laso bike abang direct tovar phak. Tovar phak si hin vangjuilo, oh, netum malik kali bon pu amatsi. Nelitum abangke ako dak Sangprong si Phongrong mong lang. La Phongrong mong atum monglo, si mongdet pen ako nelitum abang piolo. Nangchingki bom vangbomlo, lapen lun ta mobile along ta lun nangrot ko. Anke neli abanglo first ketheklong cheng. Mobile ta light kali, mobile display light si theklong la. A function ta pu ketivar henlo. Anke laso marleng amonit aphan theklonglo, agari first netum theklonglo he. Lapu mobile a light theklonglo, theklongdet pen netum dak monit dobom ko pu ne abang ningjelo he. Amat ne jirpo atum abangke o monit kali nangke nangrehi kangduk pusi nangchotherlo bon, pine pinalo bon, amatsi vangchot aphi ke bike thekloklo. Bike pasang abang arleng jir along pasang. Anke dak ke netum abang bike a-engine chemailo, bike engine abang soder lang amatsi ako ne lam nangarjusi jirpo atum abang langdamlo hadak. Langdam pen hadak check dam pen hanglo netum. Hanglang komat ma monit keme ma khengno ma. Oh, nangthakthe. Nangthakthe pensi ako netum menmen iktek dam phitphe langdamde. Ako chevangsi bike along vangsi lapu Ingti asor aphan phone call hanglo. Hangdet pen ako netum la vangve ako abang ako mobile torch pen klandamlo, laso aphi abang arleng abang katphit dak pen. Netum kehang Karbi pen ta hang, Assamese pen ta hang, Hindi pen ta hanglo. Bonta me alangli vangve si netum abang honde thiplo, lake monit keme kali. Te non along ke adin akai meme osomar hon nongkarlen ne mate mek langno langno ne lahai abang netum. Te arloso case pu abangke netum abangke chinilor pen le kenep longle, arloso case abangke netum ke te arloso pen dorapet thakrapet pen le kenep kali, netum kenep vek ke lake kang mane phangdong a-case mane phangdong bon pusi netum ketin damsi kenep chot. Lapen ladak katphit pen netum ri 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 ta replo longle, ako hadak alangli kelong namlok adim ta ako netum hangthulang. Hanglo komat amonit ma keche ma mate Karbi ma vangot netum monit keme ma khengno ma pusi netum nanghanglo. Nanghang, hanglo lapen nangbarbe. Ansi pu Dipen Sing Ingti abang ri ri rilo, hala ta kelong dam ta kelong dam peme kali, lapu chingkoi meme chingkoi dup pensi ladak hilik do, aphrang lapu thepai hodo.